Ben Kutay. Ben Karin. Arkadaşlar annemle konuştuk ve benim adımı söylüyordu yanlışlıkla. Kameramanımız Yiğit tanıyorsunuz. Bir videomuzda oynamıştı. Bugün Borax'lı slime çekiyoruz. Borax'ı Aktarlarda ve eczanelerde bulabilirsiniz ve çok gayet ucuz. ucuz. Kilosu 15 lira. Biz yarım 1 kilo aldık, 15 lira verdik. Burada kaynar sıcak suyumuz var çok arkadaşlar. sıcak değil, elle tutabiliyoruz. Bunun içine hemen ben boraksımızı atayım. Ben atayım. Şöyle kaşık değdiriyorsunuz, kaldırıyorsunuz. Bir çay kaşığı arkadaşlar. Aslında evet arkadaşlar şu kadarcık yeterli. Arkadaşlar bizim borakslı suyumuz biraz daha içine biz yanlışlıkla biraz boraks attık. Bu video ikinci çektiğimiz video. O yüzden size göstermelik bir borakslı su daha yaptık. Ama bunun içinde de az bir şey boraks var. O yüzden çok az kattık biz. Siz bir çay kaşığı katın. Ama o bir çay kaşığı dediğimizde dolu dolu böyle ağzına kadar değil arkadaşlar. Yani bildiğimiz burada tutkalımız var. Beyaz tutkal olduğu için normal suyumuz da var. Dikkat edin. Biz bu markayı kullanıyoruz. Ginkgo. 60 grama 1,5 lira arkadaşlar. Evet. Evet, Şimdi tutkalımızı malzemelerimizi ilk anlatalım. Her şeyi söyledik ama malzemelerimiz. Burada mürekkebimiz var renklendirmek için. Suyumuz var, normal ısı. Kaşıklarımız. Tutkalımız istediğimiz Borakslı gibi. suyumuz. Borakslı suyumuz. Sim simimiz. kullanmak istediğimiz için simimiz. Şimdi bu tutkal kadar su ekleyeceğiz. Ama tutkaldan biraz daha az olması lazım. Çünkü borakslı suyumuz var bugün. Yeter bir. Gayet sıvı bir. Evet arkadaşlar yanlışlıkla. Önemli değil. Biraz daha dökersek bence. Evet. Yeter. Evet. Şimdi içine ben Şu mürekkebimi şekilde sıvısı. açıyorum. Açalım. Şöyle koyayım ayağına. Dikkat ediyoruz arkadaşlar, dökmeyin. Şimdi döküyorum ben mürekkebi. Çok güzel arkadaşlar, yeşil rengimiz var. Biz yeşil yapmayı tercih ettik. Simimizi de içine yeşil renk atacağız arkadaşlar. Yeşil ve başka renklerde atabiliriz. Mavi de yeşil aslında hoş olabilir arkadaşlar. Mavi ile yeşil atabiliriz. Evet arkadaşlar, atım için hazırlıyorum ben. Simimi döküyorum. Büyükten dökülsene. Öyle daha zor. Büyükten döküyormuşuz. Bizim simimiz biraz sıkıntılı ya. Dök direkt bol olsun. Simi yeter. Arkadaşlar Mavi ekleyelim. mükemmel gidiyor. Arkadaşlar ben biraz mavi ve ben biraz gri ekleyeceğim. Evet gri ekleyeceğim. Yeter. Arkadaşlar biraz mavi de yeşil biraz daha mı olsa sanki? Yok. Biraz da mavisi çok kaçtı arkadaşlar. Yeter. Bu biraz Son görüntüsüne şöyle. Şimdi Karin Hanım karıştırsın. Ben borakslı Evet. suyu ekliyorum. Çay kaşığıyla mı? Karıştırsak. Öyle karıştırma. Zaten direkt kıvam almaya başladı. Evet arkadaşlar çok güzel oluyor. Arkadaşlar bunu da iyi karıştırmak önemli. Sen karıştır. Ben birazcık şeyle devam edeceğim. Tatlı kaşığıyla. Karıştır. Biraz şöyle ekleyelim arkadaşlar. Kaşık olur. Çok kaçarsa tatlı olur. Arkadaşlar yanlar sıvı oldu. Arkadaşlar ben birazcık Karıştırsın. ben artık elimle Hayır bence elle oynamayalım şu ya. anda oluyor. Çok sıvı çünkü bence. Hayır olmuş. Alayım mı ben? Olmuş. Bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar burada da fazlalık suyu var. Biraz Eğer daha ona- sanki borakslı su. Bunu ayırıp ona boraksız koyarsak Belki biraz daha olabilir. bence yeter arkadaşlar. Evet, açılışını gösterelim. Ben de buna biraz daha borakslı su katıyorum. Evet arkadaşlar bakın Karin Hanım doğru söylemiş. Ona biraz daha borakslı Dur daha olmadı o dur yapışıyordu. koyarsak, bu masamda dursun arkadaşlar şurası.
Çok kaçtı sanki Çok ya. kaçmadı, çok kaçmadı. Al onu hemen. Al o parçayı. Arkadaşlar fazlalık Yapıştırmayın daha. hiç kalmadı gördüm. Buradaki borakslı suya batır çıkart bazen. Ben de bununla arkadaşlar biraz oynayayım. Arkadaşlar bu çok yumuşak bir şey. Mükemmel ödü. Bakın. Arkadaşlar. Arkadaşlar slime çok güzel bir şey. Arkadaşlar karıştıralım bence. Arkadaşlar biliyor musunuz bu benim kuzenimin slime set sözü verdim ben kuzenime. Bu yaptığımız yeşil slime da kuzenimin slime setine girecek arkadaşlar. Şu anda yaptığım ve yapacağım tüm slime'lar kuzenimin slime seti için yapıyor olacağım. Arkadaşlar büyük ve çok güzel oldu bence. Arkadaşlar masaya da biraz tutkal dökülmüştü. O da akan borakslı sularla bir slime çıktı. Çok güzel oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Artık bizi izlediğiniz için teşekkürler. Pascal TV'ye abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Yapmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Hoşça kalın.